Раҫҫейре кунсерен 44 миллион ҫын пирус туртать. Сиенлӗ йӑлана пула аталаннӑ чир-чӗртен кашни ҫул ҫӗршывра 400 пине яхӑн ҫын пурнӑҫран уйрӑлать. Кӑҫал июнь уйӑхӗнче Раҫҫейре халӑх сывлӑхне пирус туртнин витӗмӗнчен сыхласси пирки калакан саккун йышӑнчӗҫ. Ӑна республикӑра пурнӑҫа кӗртес тесен тӗрлӗ влаҫ органӗсен пӗр-пӗринпе тачӑ ҫыхӑнса ӗҫлемелле. Кун пирки паян правительство ҫуртӗнче министрсем Чӑваш Ен фондпа пӗрле килӗшӳ турӗҫ. Кӑҫал Раҫҫейре халӑх сывлӑхне пирус туртнин витӗмӗнчен сыхласси пирки калакан саккун йышӑнчӗҫ. Унпа килӗшӳллӗн ача-пӑча вылямалли вырӑнсенче, вӗрентӳ учрежденийӗсенче тата влаҫ ҫурчӗсенче пирус туртма юрамасть. 2015-мӗш ҫулхи январӗн пӗрремӗшӗнчен ҫӗршыври мӗнпур кафере тата ресторанта тӗтӗм мӑкӑрлантарма чараҫҫӗ. Документ пӗчӗк киосксенче пирус сутма чармаллине те палӑртать, ӑна рекламӑлама та пӑрахмалла. Саккун туртакансен прависене хӗсӗрлемест. Наркӑмӑшлӑ йӑлапа туслӑ мар ҫынсене пирус тӗтӗмӗнчен, унӑн сиенӗнчен хӑтарать ҫеҫ. Пӗрремӗш июньчен пуҫласа пирӗн ҫӗршывра табакпа кӗрешес пирки ҫӗнӗ саккун йышӑннӑ. Ҫак саккуна пурнӑҫа кӗртес тесессӗн пур министерствӑсен те, администрацисен, обществӑри организацисен пӗрле пухӑнса ӗҫлемелле. Ҫавна май ӗнтӗ паян пурте пӗрле пухӑнса ҫакӑн пек соглашени ҫине вӗсем ал пусрӗҫ. Килӗшӗвӗн тӗп тӗллевӗ халӑх сывлӑхне упраса хӑварасси, ҫынсене туртмасӑр епле лайӑх пурӑнма пултарнине ӑнкарса илме пулӑшасси. Кашнин сывлӑхӗ хӑйӗн аллинче пулнине манмалла мар. Михаил Федотов ҫын сиенлӗ йӑларан хӑтӑлма васкаманни правительство тӑрӑшнине пӑрахӑҫа кӑларать тесе шутлать. Ҫак соглашени тӑрӑх пирӗн республикӑра ӗнтӗ табакпа кӗрешмешкӗн ятарласа программа хатӗрлемелле пулать. Унсӑр пуҫне тата ятарласа саккун йышӑнмалла. Ҫак саккун тӑрӑх ҫынсем нумай ҫӳрекен вырӑнсем вӗсем автобус остановкисенче, парксенче, ытти мероприятисем, халӑхсем нумай пухӑннӑ мероприятисенче табак туртма чарас пирки пырать. Раҫҫейре чылай ҫын табак тӗтӗмне мӑкӑрлантарать. Туртакансен хушшинче хӗрарӑмсемпе ҫамрӑксем йышланни те шухӑшлаттарать. Ҫавӑнпа ҫак киревсӗр йӑлапа пирӗн кар тӑрса кӗрешмелле. Олеся Русакова, Николай Яковлев, Республика.